Onorá giyé dé haliya ze eggúa larái deikkíla. Mog bagi adde añárár hoggúa mujahid gurúf loiyóre é larái íbar mazé kintu hoggúa hátiyarór abas becá-becí bódda óiye. Íba óilde ki buúmor abas. Tóile añára zodi estadi gorí saidde óile é buúmma áte aiyóre maijjé dé buúm noó, íba óilde dronor buúm. Zennúare kintu becbák maincé zainto saár. Onorá aññí eré ze hodún bídiyo tulír, íinú de Facebookottú failé, Facebookor mazé tulír bóliyoré onorá meherbanir sáñte nobuzíba. E bídiyo iín ódde YouTubeottú tulír. Aziya Mog bagiye é hon dron loiyóre keéngoríyoré eték goijjé añára e bídiyowar mazé zanibár kucíc gorí. Dron yían hon thaipor de yían. Añára foóila cúruttú yián zanibár kucíc gorí. Mog bagiye zekkán dron estemal goijjé, yían óilde ki Cainattú kinné dé dron. Dronor zat íbaré kintu Franken dron eng hoitó saá. Dron íinoré de hexacopter yáto octocopter hoiyóre zane. Helikoptaror ze hodún fangká asé, íinor dizain loiyóre raikké dé tálla bóliyoré íinoré helikoptar hoó de. Ba dron iínoré neelaiyé dé yó helikoptaror dizain loiyóre. Étolla bóliyoré iínoré ki nam diyé? Hexacopter adde octocopter. Ibá óilde dizainor nam. Mogor dron yiánor nam noó. E dron iín ódde Bormár mazé PDF e yó yus goijjé dé dahá giyé. Yáni People Defence Forces zennúa asé, énnuaye estemal goijjé dé yá. E dron iín hás torfe Cainar banaiya dron. Iín especially banaiyé dé ódde hontarálla bóliyoré, zentará bagir gurúf asé ítarallá bóliyoré banaiyé dé. Dron iíne 10ottú lóti 15 kezi foijjonto fuzá bói fare. Onorá deikkó dé 12 foijjonto kintu buúm asé. Toi ducmon ókkolé lokécon dóriyoré boói táikke, buúm iín hoiyót hoiyót zaiyóre mara foredde, duróttu táiyoré ódde kontrol goríyoré, yíñot zai zaiyóre, dron íinottú uggúa uggúa esplosif yáni buúm eei diyé dé. Dron kiyólla zutóng hoilé duróttu táiyoré zodi mara foredde óile manúic za sára zuitor mazé é zagar mazé estemal goré dé dron. Dron hoó dé ziníc íin kintu ze decóttu ané, é decóttu kintu dron íin fath fath goríyoré ané dé yá. Yáni mal ziyánor bóitta yían síra síra goríyoré ané dé. Toi tarfor eré anónor fore mal íinoré ammatta ze hodún espart ókkol asé ítara zura di diyoré dron íinoré thík gorónor fore zeré estemal gorá fore ére estemal goré dé yá. E dron iínoré zekkán kompiniye banaiyé, Cainar kompini, yíanor nam óilde ki Hubi Electronic Technology, yáni EFT manufactureottú banaiyé dé yían. Dronor ze hodún bodi asé, hák asé, hák iínor dam US dholar 600 yátoba 900 thiañ foijjonto fore. E dronor ze hodún mota asé, electronic part asé, íin 1000 yátoba US dholar 1500 thiañ foijjonto fore. Betari kepasitir zekkán part asé, yían 400 thiañ fore. Uribár cómot mazé zekkán kontrol goríbo dé sistem asé, yáni flight controller bóliyoré hoó, yíanor dam fore dé 300 yátoba 500 thiañ. Tóile añára ze sular mazé emong ibáre hísab goijjí, é sular mazé añára thiañ faiyí dé hodún 3500 thiañ. Tóile dron iín ekkánor kimot 3500 thiañ asé dé yá. Onoráre hoiyí fán iín aníbar cómot mazé fath fath goríyoré kina fore, fath fath goríyoré anónor fore eré fitting goré dé yá. But eré ekkán hotá note rakíba dé kién hoilé, e dron iínor mazé aññí onoráre zeggúa ret hoiyí, íba yattú ekká usol nise yó óit fare. But asól risác motafek information aññí faiyí dé eddúr fore dé. Tóile total 3500 thiañ hóssa goillé kintu keilla dron ekkán zurai fare yá, US dholar. E dron iín especially banaiyé dé hontarálla bóliyoré, ze hodún bagir gurúf ókkol asé ítarallá bóliyoré. E dron iínor mazé sóuwan yátoba añcthuwán foijjonto ze hodún fangká asé cóñço cóñço, íinor part táit fare, íinor part asé. Ziín onoráre hoiyí fán especially dron iínoré banaiyé dé kiyólla, bagi ókkolólla bóliyoré. Acá gorí onoráttu kintu teknikal hotágan, teknikal informationnán faiyóre bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.